أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Añí Mufiz Sarkani. Aijja óilde 3 tarík, 11 mac, 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Arkanor mazé din bo din de asé, Mondu Buzdan Rasidong mazé ARSAr mujahidin báiyain de asé, Mog bagi ókkol loi lorai ódde hé dormiyanor mazé, zin Mog bagi ókkolor midiya asé, ar Bormar sorkar ókkolor midiya asé, híine de asé zuta misá elzam ókkol ARSAr mujahidin ókkolore der, ar de asé dhoilla bodhoilla Rohingyar party, Islami Mahaz, ARU, ARSU zin asé, híine yó de asé ettefak óiyare maredde, ARSU, Islami Mahaz, ARA zin asé, híine yó de asé Arkanor mazé hóde beca beci lorai ókkol gorer, zin hóde civilian ókkol, public ókkol asé, híinoré hamla salar, beca beci marer hén hoiyé de. Ar age misá zuta elzam ókkol Mogor midiya ókkole, kafer Yahudir midiya ókkole niyalai de onora fottí zone dekkó. Hás gorí de asé Mondu Buzdan Rasidong tinnan elakar mazé, tinnan districtor mazé de asé beca beci mujahidin ókkole zong goredde héçe, Allah pake de asé tarare fottí ekkán sizottún fottí ekkán zagar mazé de asé kamiyabir mazé raikké, alhamdulillah, fottí zone dua goijjum. Ar de asé Arkanor mazé fight ódde héçe, zin musolman ókkol asé Arkanor mazé, hom bocobac gorí de kessú musolman asé Arkanor mazé. Hítarar bútottu kessú manúic uçíyare de asé mujahidin ókkolore lagai di diyare dóri der. Ar de asé ehón foijjonto Arkanor mazé mujahidin ókkolore lagai dibolla buliyare kucíc ókkol gorer, zin farar mazé musolman ókkol asé híine Mog bagire de asé furafur sáñt diyare Arkanor mazé zin musolman asé híinore ar bar Mog bagir mazé gólibolla buliyare, Arkanor mazé zin musolman asé híinore de asé tokolif dibolla buliyare, zin Arkanor mazé kessú kessú maincé Mog bagire sáñt diyare Arkanor mazé hom bocobac gorí de manúic asé, híinore de asé abar tokolif dibolla sar. Arkanor mazé onora zano yiántun beca beci zong ókkol soille, alhamdulillah. Allah pake de asé añárar mujahidin báiyaindore fottí ekkán sizottún de asé kamiyab goijjé. Hás gorí de asé beci zobordos gorí ar mujahid ókkole kafer ókkolore de asé zeçé farer héçe marer. Te ar kessú añárar bútore de asé zin kafer ókkolor onusori goródde asé ya, zin kafer ókkolore follow gorí gorí ar munafiki goittó sódde asé, añí tuáñrare ekkán hotá hoi. Te hás gorí de asé héçe bútore de asé mastor, moloi, daktor ókkol beca beci miyal asé de dehá zar. Te hás gorí zin Bormar mazé manúic asó, añí hono onorare gail no dir, Allar waste munafiki gorá bad do, tabbegi gorá bad do, hono halotor mazé Allar dórattú tuáñra basi no fariba. Koumor muúntu zodi sóiyi sóiyi dóra háiye de óile koumor muúntu no basi no fariba. Te hás gorí de asé zin moloiyain asó, onora to Kuranor foijjó, hádisor foijjó. Te hás gorí onorare ekkán hotá hoiyum, zin Bangladecor mazé óiti dhoilla bodhoilla decor mazé zin añárar hozorot ulamaye keram ókkol asó, toi Arkanor mazé zin ulamaye keram ókkolor bonnai goródde kissú kissú alem ókkol Mog bagir mazé asé. Nam diyare Rohingya, alem nam diyare de asé, Mog bagir mazé zalem boniyare asé. Toi de asé, dhoilla bodhoilla decor mazé zin ulamaye keram ókkol asó, añí onorare onurod gorir, hát zor gorí ar maf sair onorattún, onora kissú manúic de asé, alem ulama nam diyare, Arkanor mazé musolmanore duk dibolla buliyare, Arkanor mujahidin ókkolore de asé dóngco goríbolla buliyare, Mog bagir fúañti tabbe goródde asé, zin ulamaye keram ókkol dhoilla bodhoilla decor mazé asó Arkanor, híine de asé awaz tulo. Onora zodi híbare hók dikko dóile hókkan hoiba, ar zodi híba nahók dóile nahókkan hoiba. Onora koumor muúntun hín, onora koumor muúntun fura 40 lak Rohingya zatir muúntun onora boyan goró. Zin Arkanor mazé alem nam diyare dalali goré, tabbe goré de asé, hínor boyanore onora kuli kuli goró. Emor dhoilla bodhoilla decor mazé añárar Arkanor mozlum alem ulama ókkol, hókkani robbani alem ulama ókkol zeçé zeçé asó, onorare onurod gorí nai. Zin Arkanor mazé de asé alem nam diyare zalem boni táikke, tabbe gorér, hás gorí de asé munafiki gorér koumor loiyare, hínor birudde onora awaz tulo. Hók ódde óile hók koumore dahái do, ar zodi nahók ódde óile nahókkan ó koumor muúntu boyan goró, cíkar goró. Te hókkani ulamaye keram ókkolor de bodnam ó hínor harone. Hás gorí zin Mog bagir dalali goródde, Mog bagir loiyare eggúa óiyare musolmanore duk dibolla saádde, héndilla kessú tabbe ókkol musolmanor, Rohingya musolmanor bútore asé. Hínor babote onora hotábattara hoó, koumore sóiyi sóiyi gorí message ókkol do. Onora hínor babote message diba buli añára aca gorí. Arkanor mazé din bo din dhoilla bodhoilla party ókkole ze zinti fare hínti de asé maa boinaindor bodola loibolla buliyare, Arkanor mazé de asé Rohingya zatir izzotore basaiballa buliyare. Indiyar mazé yó beca beci hostor mazé, ocánti perecanir mazé asé añárar koum. Malaysiar mazé yó ziyól hána golale ar bar saibolla mouka no fa héndilla. Thailandor mazé yó, Indonesiar mazé yó, ar Bangladecor mazé yó, dhoilla bodhoilla decor mazé añárar koum hosto, ocánti perecanir mazé asé. Bormar mazé asé de hínot asé, kafer ókkolor zulumor mazé asé. Toi hás gorí de asé, añárar koum dinottí dine añárar maa boinain beporda ói zargói, añárar fuaindor gura gura báiyaindor de asé, dhoilla bodhoilla decor mazé de asé, kidnap gorí ar beca beci dabi, thiañ ókkol dabi goré. Ar endilla hálot accíl, kessú kessú maincóre dóri ar Mog bagire yar age bisi félai dóri, dóri ar gosái dile endilla hálot accíl. Hás gorí de asé ulamaye keram ókkol, añárar ustad ól, onora zodi awaz tuló de óile beci cúndor óibo, onora sáf gorí buzái diyo de óile aró koume esposto gorí aró buzí faribó, añára onorar uzu sai rei. Te hás gorí de asé Arkanor mazé tabbe gorí mujahidin ókkolore dóngco goríbolla buliyare, Arkanor mazé Rohingya koum koum abar wafes zai faribó de héndilla ekkán moka rasta niyele de héndilla kessú maincóre de asé itará wafes zaito no dibolla buliyaré beci mehénnot kucíc ókkol gorér Arkanor mazé zin tabbe ókkol asé híine. Toi hás gorí de asé añí acá gorí zin mujahidin báiyain asó, onorá yó de asé Arkanor mazé ettefak óiyaré, zeto party asó ettefak óiyaré, ettehad óiyaré, Arkanor koumolla, mozlum koumolla ya zendilla ham gorór, zendilla ham gorór, sairó fañsó party ettefak de ettehad óiyaré Arkanor mazé din Islamoré basaibólla buliyaré zendilla ham gorór, añára onorálla sob somoi dua gorí, Allah pake añáráre fottí zonoré Arkanor mazé kolimar boutaré uraibólla buliyaré, Arkanor mazé maa boinaindóre rep goijjíl hínor bodola loibolla buliyaré Allah onorá bekkúnoré kobul gorouk. Hás gorí dhoilla dhoilla decóttun zibá innini mujahidin ókkolore musaada ókkol gorór, dhemaker otobolo modot ókkol gorór, Allaré saiyaré eklasor sáte hínor beca beci cúkuriya adai gorí. Hás gorí dhoilla dhoilla partyr báiyain, onorá ektelaf loiyaré fori no táikko. Toi hás gorí ettefak óiyaré zodi kucíc goródde óile añárar maa boinaindór izzotoré añára basai fariyum, Arkanor mazé incállah añárar decór mazé añára zoldittú zoldi zai fariyum. Hás gorí de asé Bangladecór kempottún kessú kessú maa boinain dhoilla dhoilla decór mazé onorá aibólla sóor, honó halotor mazé no aifélle behétor óibo. Onorá zendilla asan buzór, zendilla cóhoz buzór, héndilla cóhoz no, beca beci kothin, beca beci de asé izzot loiyaré kéla de rasta. Malaysia, Thailand, Indonesia, ze ze zagar mazé aitó sóor, hé zagar mazé no aifélle behétor óibo, incállah. Ettefak óiyaré zodi añárar partyr báiyainde zodi añárar koume zodi ham goródde óile, incállah añárar Arkanor mazé añára wafes zai fariyum. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.